Fammi vedere Come sono rifornito anche di acqua intanto Bravo Porca troia ho dimenticato che cambia il titolo Ah ma sono in live? Eh siamo in live si FIFA 19 siamo i tre moschettieri Se avete i moschettieri Virgola ma siamo in due No aspetta no I tre moschettieri ma siamo in due Ma che vuol dire? Ma che ne so io fammi mettere i titoli a caso Un tempo record qui Calcio Molti giocatori Partita let's play A squadra Ok Anzi scusate se vedete un po' Nerino Nerino Ho aperto 200 cose per sbaglio qui Stavo bene un secondo fatemi bene Allora Fatemi aprire il gioco Che ride questo? Come bevi? È del bottiglio Codobe Allora gioca Mettiamo Allora cominciamo a spegnere Ah ma c'è il PS4 No è l'Xbox Fatemi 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 Product placement Product placement Spegniamo un po' di cose su FIFA qui che Se no si ingombra tutto Non c'è modo per spegnere più rapido no eh Lì Quindi spostiamo magari La telecamera Sì sì un secondo La telecamera Quassù La telecamera La telecamera Più in su possibile Oh ferma Ferma Dov'è? Ok Spostiamo questo Di qua E spegniamo la chat Cioè almeno il bordo Cioè c'è comunque a schermo eh Tranquilli Poi Io Devo prepararmi prima di ripartire con i live Faccio live e poi subito live Non so pronto Che vuol dire? Eh vuol dire quello che vuol dire Si è aggiornato il titolo? Si è aggiornato il titolo? Sì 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 Sì? Ok Eccoci Siamo pronti Eccoci eccoci Vedi adesso c'ho la bottiglia quella piccola Allora che puoi fare? Facciamo Proviamo a fare una partita pro club Vediamo se va il club Sì Io pensavo facendo due partite Quella della stagione normale E poi facciamo Andiamo a pro club Allora facciamo prima stagione co-op Così dimostriamo la nostra menanza E poi andiamo in pro club Ok Let's do it Let's do it Leroy Jenkins Vediamo che va Speriamo che va Ah perché prima ragazzi Prima Oddio Paura di prendere la tastiera Che poi mi bugga tutto come prima Oh no È un no Allora aspetta che torno in schermata live Così vedo la chat Aspetta Anche se ho sempre il telefono secondario con la chat Cambiamo squadra Cambiamo squadra? Sì Ma vende una squadra tipo Tipo scarsa Non lo so Scarsa Non lo so No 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 Andiamo alla versione Eh non c'è nessuno No non è che non c'è nessuno Si è buggato come prima No non c'è nessuno Eh se sei nel gioco Vedi vedi mi ha cacciato Eh perché si è cacciato io Come si è cacciato tu? No si è cacciato Sono andato via io Ah si è andato via Guarda vai Prova E dice No si è buggato Ma fermo È fermo Non posso vagnere io Eccolo Eccoci qua Mamma mia la potenza Di questo giocatore No l'Arsenal L'Arsenal Mi piace l'Arsenale Cazzo è un problema Aubameyang Aubameyang Attenzione Che problema c'è? La mia vita è un po' blu Beh beh Immigrates Ah no è Emirates Eccoli l'Arsenal Argentin Vai te prego Ma l'Argentina Non è dei mondiali Scusate E poi è permesso Puoi prendere tutte le squadre Che vuoi Si Anche femmine Si Non lo so Vai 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 Oh È inizio di giocata Che cazzo Non c'è Non ti si infila Non ti si infila Vai È passo Passi male No che vu Oppi Oppi Caparezza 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 Oh Fallo Cross E ti ho raccrossato E ti ho raccrossato Mi fa capire La direzione del passo Fanno le finte Oh Tra i calmi È state che Molto Molto Che brutto passaggio Sta passando lui E Te levi Te levi Te levi To Grazie Eh porchi Zazza Grazie Oh Di bala Palabala Oddio Colosanic Colosanic Su Passa per la cazzette Eh la cazzette Non c'è po' Giù Dietro Attenzione Caparezza Caparezza È sempre lui Vado Ma cazzo Sono pronto Sono qui Che fa Ho tirato un calcio Caparezza Ti Che tiro se non c'ho il pallone Che tiro Vodo Che fa È mia È mia È mia Vedi Aspetta Fallo Fallo Era Era caviglia Qua Eh Era rosso Ha fatto il full play T Vabbè Come siamo passati Vati Lentissimo No Sono fuori Il giochissimo Si vabbè Ma non fischia Oppi Oh Si Non ho premuto niente Lo vede Ha visto l'avversario Ho visto prima lui Caparezza Drastica Non funziona Te Ma quanto sono fallosi No no caparezza Vai caparezza Oh sei sul filo del rasoio Basti Si ma chi lo dov' va Ti stai zitto Che non vedo Io sono perenne In fuori gioco Devi capire Tento Eh ho provato drastico Drastico Ma Zimbabellos Il cazzo L'unchi stava a pareggiare Guarda che sono forti Nell'argentina C'è Maradona Vecchio Ah ma sai cosa ho scoperto Di sto gioco Di solito In tutti i FIFA C'era tipo il team Con tutte le vecchie leggende In FIFA 19 no E non c'è L'ho cercato Concentrati Drastica Oh Su Su Visi Oh Vabbè Ti ho sbagliato Che stava a fa Attenzione che crossi Tranquillo Attenzione Tranquillo Mamma la manina E non saltava Rossi Rossi Lo vede Provissimo Vede Caparezza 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 Non c'è denuncia Caparezza Oddio no Oddio l'occhio Oddio l'occhio Oddio mi brucia l'occhio Non ci vedo Vabbè sto con l'occhio chiuso M'ha andato Fuori la nonna La nonna Cambio fascia Vado Picchi Ma perché il mio si è abbassato Non l'ho capito Oh ma perché mi spinge Perché è il ruolo del gioco Aubame Young Mamma mia la velocità di sto giocatore Crossi La prendo Te Eh però ho capito Due ore a girarsi Manco ho giocato Dei 60 Dei gradi Percezio Drastica No Che fai di Gufa qualcun altro Scusa E me gufa E ti gufo Qui qui E qui qui E qui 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 Picchi Picco Oh No Enrico Lo stesi due Enrico Caprezza Zitto zitto V Perché è scivolato Tension Vai Tension Grossissimo E niente Tira No Tira E tiro Non Pilicco Mi dice sì Poi mi fanno Oh no No Scivola Drastico Oh No è gol della merda No è gol della merda Il gol della merda Fuori gioco Zitto Zitto Sto ridendo Ma che è? Vabbè Cambiato campo Pim pong Pim pong Vedi No Sei tu Petti Petti Petto di pollo Avanza ancora l'argentina Vai Oh sì Guarda in là Oh Rosso Che fasciata L'ho ucciso Fermo Che l'ucciso Vabbè però Mi dai il giallo A me Quell'altro Non gli dai il rosso Che mi ha Sparcato L'osso del collo L'osso 2 A poco Che fai Vado Vado Che fai Dov'ai Drastico Oh Tizio Tira Tira E devo tirà prima Non si muove a tirà Non sono reattivi So io Vai Cross Oppi Eh fuori Eh sì L'ho illuso L'ho illuso L'ho illuso L'ho illuso L'ho illuso Bello Oh Aspetta aspetta Ancora nostra Ticchi Tira Mamma ci ho creduto Mamma se ci ho creduto Oh ti rimporta Come uno Mi ha fatti 40 Come uno Non te sto capiti Signor Widow Manco io mi sto capiti I suoi capiti È il capello Dai Sbrigati Vabbè chissà S'è andato a fa La pizza Fk No Tornato Che pisca E chi pusca Topolino E Topolino Vabbè Tisca Tusca Topolino Trassi Madonna Lo uccidevi Lo uccidevi Dove non usci questo portieggio Che curva Che curva Pississimo Che appissima Appissima Lei no Vado Ma caprizzo C'è la testa C'è la testa grossa Però non va Vai La Sofiltro Vai Pupi Yanks Vai che sei proprio Buggato Lì Ah cazzo Non c'era Eh no L'azione È l'azione Della morte Eh vabbè Io voglio fare il figo Ma non riesco Drastica Eh mo Aspetta No Drastica Drastica Cristo Drastica Va bene Io non ho capito Molto corretto Sto call Abbiamo fatto Troppo drastica Eh troppi Di moffi Dai però È San Diego Ah no Moguero San Diego Guarda Da ma che portiere Così Dobbiamo fare più tiki daka Te muovi Voglio far figo È figo Luis Figo C'è ancora Esiste? Non so Non lo so Via Tu ha Te Te Aubameyang Guarda quello lì Ottima la verticalizzazione Eh non posso Nooo Che cazzo Non ero pronto Con la coscia Caprezza È caprezza Mesutosi Mesutosi Che cazzo Però Ma Fuori Fuori Mamma mia Questo mi fa I falli Arrigo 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 De logica Oh sì Pizzi Pazzi Mamma mia Ragazzi Qua Eh sì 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 Cambia No Andato via Caprezza No Caprezza Andato via Caprezza Oh La Drastico Oh no L'ho ucciso Via Via Non fa Fairplay Non c'è Ne su Attenzione Guarda quello Guarda questo Eh non Dai Ah Dovevi darmi la prima Eh prima Asello Infortunato Quello Rossissimo No Rosso No Rosso Rosso Giallo Il capelli c'ha l'arbitro Ah Pareles Guarda quanto è sudato quello Oh Tocca a me Sai falli No È Crosso Crosso Oh Oh Adesso ho visto l'arbitro Dai L'arbitro Porti G pezzella Sei infortunato Lì Ma chi Ma chi Ma chi Ma chi Te fai i fatti Tocca Sì ma sti giocatori Non funzionano Eh non funzionano Non fanno No eh Esco Porco Diavolo Stavo per bestemmiare Sì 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 Cambi Cambi Ah siamo in promozione Se facciamo pareggio Vittoria Eh Non Non possiamo più Dobbiamo far più Gioco di pallo Gioco di pallo Gioco di pallo Gioco di pallo Lì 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 Sotto Mamma Sì Sì Cazzo Bim bum bum Cazzo Bim bum bum Bim bum bum Eh bim bum Suarez Uno che abbiamo cambiato Ciciici Bum Suarez Suarez è forte Bloccalo Oh Seguiteci su twitch Lo dice anche lui Eh sì Eh sì Eh certo Guarda che fa Il trucchetto Non t'ho toccato manco Se scherzi Sì vabbè Ma che è tutta sta portare Fuori gioco Sì sì Era fuori campo Vai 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 Qui Mamma quanto forte Oh Guarda quello Eh lo guardo che sì Tera No Va bene va bene Dovevo fare il tiro dei precisi O Che fa Callo A caso Suarez Mustafi è uscito Passa passa Ah sono io Qui Qui Vai Suarez La La pe Cazzo E mazzi Oh Passi passi Uuu Ma che c'è Non c'è credo Non c'è voglio credere Non c'è voglio credere Attenzione Si vuple Si vuple Per me la buss E me la buss E per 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 me la buss Oh l'hai detto L'hai detto E l'ho detto che se vince Ho pareggio Guarda che ora fanno i trucchi Perché sono spaisati Sono in crisi Sono in crisi Vito No Passi passi Oh Che ha fatto Cazzo in mezzo No basso Io sempre basso faccio Perché gli altri non mi piacciono Ho scivolato Un chio di stint Bravo D'articissima No non posso Non manco io Oh Qui No ma è illuso Eh ma sono fu Che cazzo È kung fu È kung fu panda Ten Pen Va bene Oh Fermalo Oddio quanti Farò un po' di gtp Era fuori gioco Tranquillo tranquillo Porco dio Dai Eravamo in Paris Tranquillo ancora non è finita No ancora 8 minuti Ricorda la finalità finisce Quando lui fischia l'albitro Ha fischiato adesso per il gol È finita Ma perché a me Mi smarco Prova la fascia sotto Eh no Perché ho fatto Perché sono concentrato Oh Prendi Cazzo E prendo Tocchi Ma perché non va Perché si è allontanato È lì a de merda Oh Ma perché Su Oh Troppo lento Troppo lento È Stanchello 2 No Così Oh No La passata Che fa Che fa Che fa Che fa Saga La saga Saga Senti Ultra offensivo È finita No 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 Sono drastico Non è finito Non è finito Non è finito Non è finita Tocco la maglietta La Pressing Veloce Eh sto andando veloce io Nappi Finito No no Sì No Abbiamo ancora un minuto Abbiamo un minuto Finita È finita Dici tu Abbiamo Sto portiere Fa qualcosa Non fischia Non fischia Ho detto che è finita Non fischia Dai Per contropiede Che fasco Allora partire Rimassa È zero Come zero Sei rimasto Sono Amaraggiano Sono Amaro Questa è una perdita Una sconfitta Molto amara Molto amara Molto amara Conferenza stampa Cosa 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 è andata Che non va Oh c'è stato Un po' di problema Dei passaggi Interni Qui ogni tanto Si dava all'avversario Non ci si capiva molto L'intesa L'intesa Non era eccellente Tra il giocatore C'è un'altra volta Andiamo sul problema Fammi un'altra Fammi un'altra Poi andiamo sul problema E cosa è andata Che non va La prossima Che cosa ci dice La prossima partita Che secondo me Bisogna cambiare modulo Bisogna adottare Per un modulo Un po' più offensivo La difesa Non è stata eccellente A volte passavano troppo Infatti sono passati tre Capisci Capisci L'intelletto Oh sì Oh sì Chi è Ciao un tizio figo Grazie per il follow Ciao bello Ciao bellissimo Ciao sei proprio figo Perché ci sei iscritto E certo Goal E cosa hai detto Ai giocatori Per Rinfrescarsi la memoria Eh per rinfrescarsi la memoria Io gli ho consigliato Un tè All'erbette aromatiche Let's do this Oh capisci è tornato Le ripete aromatiche Fanno effetti Ah vedi vedi Ah fallo Eh sì Che fa È tutta tua Io È passata Non se l'aspetta nessuno Non se l'aspetta nessuno Eh non se l'aspetta manco La palla però Eh no I compagni lo riproverano Perché non ha passato il pallone Lei ha vitto Il firaio Oddio scusa Sì è arrivato tipo tutto convinto Passi Oh Un batò Ci siamo incornati a vicenda Manco i tori Incidente stradale a X C'è il campo per arrivare Vedi vedi che c'è Sta difesa non è molto Molto reattiva La difesa è malvagia È malvagia È ma Dov'ha Oh Mi senti tu Lo vede E chi vedi 3 metri 3 metri sotto il cielo Vabbè bravo Senti Si è spaventato di me Si è spaventato Si è spaventato Pacchi Pacca Lo vede Lo vede anche lui Eh non so Ma È anche l'avversario Drastico Che è drastico È andato via Eh Babbè Eh Babbèo Bravo Bello Eh vabbè Ma a me sono lenti Sembra che c'era una merda addosso Che vuol dire Va a cercare di Maria Eh Passi Lo vede No Mi fa il trucchetto Stava Stava cantando Ballare in Puglia Non ho fatto caso Viene a ballare in campo In campo In campo Dove la rosa è grande Ma sei scena Grande Grande Oh è morto Si è altava più L'ho sbagliato Che sta per terra lì 1,2,3 stella Tutti in giù per terra Oh Oh È portiere Che fa lì Mi sta indicato Vai lì Tipo Ha segnato Ho detto Ma l'aspettavo lì Non me l'aspettavo Ma che vuoi fai Vuoi fai i miei trucchetti Sono guido Ah è Paris Saint Germain Oh The player Se sbagli Tira Oh Buffon Eh C'è Buffon Ah è Buffon La Eh la Non ce n'è su Picchi Pecchi Tocchi Tocchi Qua c'è Babbeo Drastica Oh Non corro abbastanza Drastica Madonna Che palle È forte Mabbè È Mabbè Oh Vabbè non parte Non ti fa affare E non mi fa affare Non faccio anch'io No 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 Che c***o Che c***o Vabbè noi siamo Via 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 Col segnato col mangiato E col segnato col papà E l'erbetta funziona Hai visto Eh proprio Piccalo È piccalo Che fa Codinzolo Vai cosi Il neretto È il neretto Non corre Dopo il là Era carino se c'era qualcuno Era carino però se c'era qualcuno C'era nessuno Ti fai fatti to Che fa Oh questa Ok To To Lo vede Pira Cazzo Mi c'era il difensore In mezzo del pallino Peccato Guardatore E urla Ma che stava fa Che fa Che fa FK FK No No Ma veramente Ma Dio Spettro Però Già sta Resultà E io Applauso Non posso avvicinare Ma è andato FK Testa di cazzo Ruba Ruba È vinto È vinto È nostra È tornato Tornato Che si Sbagliati Eh vabbè Abbiamo fatto il gol Che è poi il meglio della vita Come Eh Ah già che è annullato Guarda Guardalo Eh guardalo E vabbè Tu non guardi bene Drastico Contratto pulito Però L'arbitro Ci ha detto Sì Bravo Caparezza E qua un po' meno Caparezza Sa solo per me Non sta a ricevere Allevati Ho sbagliato No no Oddio Oddio drastico Pulito Un chaka Un chaka Oddio Non l'ho visto Ti giuro che non l'avevo visto Questo percorrere Fai giuro Fallo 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 Questo è giallo No questo Te devi sta zitto Hai capito Te sta zitto Te devi sta zitto Vabbè che apraezza però Oh Preciso Che fa Che è successo? Che è successo? Ma Non volevi far più Ho capito Te sento zitto Che stai a fa? Non lo so, non capisco Ok, vai Dove è caparezza? Non sa riceve Vai E devo smarcare Bella Sì, lo so Cos'è? E cos'è, è un cross Tira Tira Oddio, come ho fatto? Non lo sa manco Vaffanculo la bandiera Sforna la bandiera Guardalo, guardalo Mamma che bello Traversa palo, traversa gol All'incrocio È drastico, non ha funzionato È con l'arsenal che avanti Drastico No, è finita L'ho ucciso Che fa? No, pazzo Ti ho laggato Ti sei pazzo Ho laggati Ho laggati Eh, laggini E laggumi Ma è andato a FK di nuovo No, no Eh sì, sì No, ma si muove Si muove Sei zitta Sei zitta No, è andato a FK di tirato Dici? Oh, lagga Mamma Mamma Che faceva per te? Mamma C'ho caparezza Non posso Oh Vabbè Elevati Godzilla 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 Peccato E' peccato Alti Kaisnich Capì? Oh Oddio È Maria Krista È Maria Krista È Maria Krista che sì No, questo condom mi è piaciuto Perché era molto poco leale Guarda, guarda No, poco leale È molto Soffice È molto Delicato Prima Lui Passo Che fa? Ah Il fastidio Il fastidio Sti falli Sti fischi Sti fischi per fiaschi Eh, tanto Quelli altri Non funzionano Che vuol dire? Ma non si poteva non restare FK Scusate Non ci piace vincere facile Eh, non ci piace vincere corretti Se muove Dai Dai Non essere così Ottimare Non essere così volgare Ha capito I loro problemi Su Cazzo Loro Hai capito Eh, vabbè Finito dal tempo Vittoria a tavolino Tornano più Eh, ma parla Vedi che so FK Sti Coglioni Non è vero Guarda Tre Non è vero Non ti Non ti dare Desisioni affrettate No, le desisioni affrettate Le do a coin Caprezza Vabbè Vabbè Non gli ho fatto niente No, no Che già Ma tu la vedi La chat De cosa? La tua stream Eh, certo Ah, ok Perché? Ah, niente Ah È qua Sul telefono secondario Telefono secondario Bello Tò Sei pazzo? Goddio Lancio il controller Madono Spacco qualcosa Mo Che so Io ho fatto un passaggio corretto E non si era corretto Da, sta mamma vince Per fine Ma dai Ma perché faccio le cose Eh, perché fai le cose Che poi gli te pentite fa Ecco, questo è 3-1 E questo non si fa Ma Gesù Però veramente io ti giuro Che sto stream è tutto un bip Eh, non si può bipare in live Come fa? Non voglio questo Devo mettere tipo Col butto Che me bipo da solo Quando bestemmio Bebà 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 Bebè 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 Presta, pressa E che presso Non ce sto Il posto giusto Il posto giusto Al momento corretto Teni Eh Sì, vabbè Ma questi spingono manco Una donna che sta per partorì Ma com'è possibile? È possibile Prendi, prendi Tiè, tiè Aspetta Lì Pinta così E così Così? Ah, che brisso Ti direi che vuol dire che brisso Eh, te lo dico io Un giorno te lo spiego Tieni No, si è fermato Aspetta Giù Ehi E non si è filtrato Perché non c'era Il filtrino Bello Oh Bello Tira Che fa? Mamma mia Mamma mia Guida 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 Tutti Tutti muti Tutti muti Tutti la tribuna Perché Guida Ha fatto un gol I cori Da venuti fin qui Da venuti fin qui Per vedere Segnare Guida Sì, ma questi Vanno a FK Ogni pazzo Che pazzi E poi solo uno E poi solo uno FK Eh, sì L'altro Ma scusa, non stanno lo stesso Ecco per te Dove fa? La vita è triste, lo so S'è andato su S'è andato E ti ha lasciato la ragazza Non fa niente Eh no Torna qui Torna qui Dai Bravo Eccolo, eccolo Ah no, ha passato d'istinto Ah, è tornato Ma è perché la vita va avanti La vita è blu Te lo dico Io te Devo passare indietro È sciacca Trastico Te fermi Gesù Cristo Eh, Gesù Bambini Che fa con sto portiere Oh, fallo al portiere Ah, ok Pensavo rigolto No, capraiezza Tieni Che cosa sto capraiezza Pazzo ancora Tu puoi stare zitto Lì È lì È lì Non c'era Non c'era La scommessa Non è Ok No, no Giuro che bestemmiavo di nuovo Così si fa Non si fa così Vabbè Eh, non Già Oh Bello Grazie Pi Su, su Guardalo Oh, fallo Ma che stai chiamando Hai fatto te Che puoi da Mario Tiè, tiè Bello Corsa mezzo Non c'è nessuno Pensavo che prendevi Anch'io pensavo che prendevo Che non prendevo E togliti Ma Niente Ah, è FK di nuovo Ma non è FK Che stupido The player? Eh, devo Vedevo troppa marcatura Player? Player? The player? The player? L'ho visto Il cross No Che prevenuto Vestita Vestita E merda Mi sono scordato Bello Bravo Pulito come Un capezzolo Di un bambino Come il culetto Di un bambino Liscio liscio Resta Bellissimo Diago Silvano Bello Sono andato Che fa? Ma perché Ma perché Clicchetto 20 volte Quando sei in panico Perché l'ho Crissata Oh Oh no Fuori fuori No no Mica L'ho fatto qua Vado qua Vado qua Meno male No Che ho fatto Oh pizzi Cazzi Non toccarla Eh no Tanto fuori G1 No Vabbè Non mi piace Stazione Capito Ne Vabbè È doppiaggio Molto Molto Funzionale Questo è gol Aspetta No Hai già capito Mi fa Nonna Ecco Eh certo Noi siamo più furbi De te ragazzo Siamo andati prima De te Probabilmente F Gap Che fastidio Che non si muove Ok Guardami Perché me l'ha passata Ah me l'hai rubata dai piedi Mi sa No no Non credo Attenzione a Di Maria In bocca E ho spaccato il labbro sinistro Non mi piace Stazione è pericoloso Che salto Che parola da plastica Che parola da plastica Non fai trucchetti per favore Davanti alla porta E non scendi su Vabbè Ok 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 Come Vai fallo L'ho un po' sotto ca Troppo pisso Che? Troppo pisso Troppo pisso Troppo Troppo corto Ok Mamma mia De player Cosa mi è mancato Dove c'è lui Dove c'è lui io Tieni bello Uh Nel paletto È pazzo Crossi Crosso È al portier È al portier Bravo portier Aspetta Aspetta No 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 Ok A quello lontano Non so No Quello lontano Potevi passamola di nuovo Vai Ultimazione nostra Oh Non è fuori gioco È stanco cazzo Provo Che testo faccio Mamma che brutto Ho appena appena toccato Ho appena fatto Tac Ma sono arrivato troppo veloce Ho tirato un cazzotto al palloghe Che mancò Che mancò Che mancò Che mancò Boxer Proclamps Proclamps No Ho fatto partire Dallo successo Che è successo? Che è successo? È nulla È nulla È nulla Vabbè Parice Un punto Un punto per noi Proclamps Aspetta Mi sta a far download Applicazione delle rose Proclamps Mi sta a applicare Ste rose de merda Siamo venuti fin qua Siamo venuti fin qua Per vedere Signore Cacca Ma è ancora forte Cacca? No Non esiste più Aspetta un attimo Sì Posso uscire? Proclamps Proclamps Do sta online? Proclamps Proviamo col club A vedere se c'è qualcuno Proviamo Eh proviamo Ah dai 1400 giocatori Dai ci sarà qualcuno Dici? Eh sì Questo è l'orario corretto Widow Senti a me Proviamo Io so Portiere destro Qui Portiere Vai Eh ci sono Sono già dentro È in start No Tu non ci stai Cerchi Andiamo un po' Portiere destro Portiere sinistro Ma che è PD e PS Punta destra Punta sinistra Ready to do E pensavo portiere Eh sì portiere Portiere sinistro Due portieri Ma perché non fanno una squadra con due portieri? Tipo uno a destra e uno a sinistra del palo E non va Eh aspetta un po' Pure sta giù Unico Ci mette un po' Vedi che va Dai Widow Che vinciamo la partita Con il nostro club Vai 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 Eccolo Depende 96 Corre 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 Tira Guarda la nuova precisio Guarda la nuova precisio Ho potenziato tutto ragazzi Ho potenziato tutto Tira da faria Non ho potenziato niente Com'è no Vai vai Quisi game Contro il placebony Che cosa? Il placebony Passa a lui Attenzione Attenzione Parte Lo vede Lo vede Lo vede Ti ha bloccato L'ho visto L'ho visto Eh l'ho visto pure io Eh veder Facciamo un po' Per il depressing Ah no no Sei tu il capitale Ma come si mette? Eh Come si mette il pressing? Giù Giù Sinistra Sinistra Ok Non so troppo libero Lo vede Eh lo vede che si Che fa? No No Hai guassata nel passo Eh? Qui Quanto potente è sto cazzotto di testa L'ha tirata No No Bravo Bravo Crazy game Mamma Ma che so io Passi Passi Eh non Non era in posizione Fuori già questo Fuori fuori Non puoi toccar Come no Che fa? Era tutto libero Crazy game Crazy game Non è capace Brallo È brallo Oh quanto più 8 Questo Lo vede Bravissimo Oh bello Ma perché ti fai grossa Quando non devi Eh no Guarda che era buona È nostra Qui qui Oh ma blocca Ti eri ammazzata a te Eh? Ah si Tocca il piede Olly E Benji Olly e Benji Vieni con noi No era sempre sbagliato Vai Naggia Io gli ho chiesto il cross E quello mi ha fatto il cross basso Beh Ma giusto Eh certo Eh niente Eh niente Mamma mia Quanto Tu fai in difesa Che fai? Va da recuperare la palla Ma che c'era lì? C'è i fantasmi Gasenburg Beh ci stanno uccidendo No non è vero È equilibrato Molto equilibrato Il possesso palla è praticamente nostro Ma chi c'è lì? Ma lo vedi? Ecco No Ok Ok Eh no Non c'eri Che scivolate Ma che cazzo Non stanno manco scivolate Ecco il gol No Madonna Fa tu uscire il portiere Stai bravo Stai bravo Che vuol dire Oddio C'ho paura Ok Vai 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 Ma è stupido Bravo qui il professore Che legge bene Questo pallone Che fa? Ma dove hai fatto? Dove sei andato? Stavo a ridere Non ho visto Ok Bello Che fa? Oh Oh Bello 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 Crazy game Crazy game Sta a imparare Sta a imparare Che ha fatto a bomba Ma pressa no? È vero È andato 33 metri Crazy game Brava è brava Si è allenata per questo Certo Ma perché? C'erano 2000 giocatori Lo passa all'avversario Eh togliti Di nuovo Ok Qui qui Bravo Eh un po' di meno Ah no è nostra Tieni Tenga Crossi Hai ma spinto Eh niente È scivolato È stata scivolata Trastica È scivolata particolare Ma defendete? È scivolata molto particolare Defendete Bravi No Ok Mamma Mamma C'è Crazy game Il crazy game Che ha fatto? È un ballerino Bravi Ma qui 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 Vai Dreyer Cazzo C'era la schiena Del difensore Lo spero È nostra È nostra Lo so io Lo so io Però è costante A me che so alto C'ha provato A caderti stoline No Doveva farlo Più alto Ci arrivavo De testa Che mamma mia No Non succede niente Visto Bravo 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 amico Perché si è piegato? È perché Mi ha spinto Quello davanti Mi hai fatto fallo Pessas Pessas Non pressas Pessas Guarda Vai Vedi Vedi Non so Pennaggia Chiavoli Pessas Pessas Vedi che pressas Pessas Sono molto solente Però Da tre ore Riparti Vedi Vedi Pessas Eh sì Sbagliano Però È fortunato S'è rotto S'è rotto il pie C'è nessuno Nel mezzo Chico Chico De riso Madonna Portiere Perché Me lo sentivo Che era forte La faccia Ha fatto un po' male Un po' sì Bello È bello Un cacchio Vabbè dai Stava Ci stava Ci stava però L'azione Non è stata compiuta Perché guardi Pressa Perché guardo Perché io sto pressa L'alto Vedi che pressa Tera Che rischio Che rischio Eccomi Metto in mezzo Ma mi ha spinto A terra Cazza Via di pugno Che a me Sono cacciato Che ci sei cacciato Eh No vabbè Ci posso rire di meglio Quindi Ci sono come sconfitto Ma non si sente Eh Eh Che no Ciao Oppure No Mi è successo anche Eh Mi sa che un bug Sì Mi sa che si riprende No Chiudendo Da solo Cinzo Pronto Pronto Esatto Cosa sei Ma io ti sento Live No No Pronto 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 pronto? pronto? tu mi senti? tu mi senti? io si oh è tornato anche in live parla? ciao oh siamo tornati ma porco di un diavolo mortus stavo pure a fare una bella partita va famone che Pasqua però sto microfono qui vedete perché devo migliorare l'attrezzatura vedete si può continuare così che Pasqua stavamo a vincere ma a disconnesso perché mi ha altabbato il mondo a vincere o stavamo a vincere? ah beh stavamo a giocare gesti vediamo qua crazy game contro non si sa non si sa picchi quasi c'è gol dai chilometri crazy game contro contro bayern medway bayern medway bayern da metà strada vai vai i protagonisti potrebbero puntare la promozione ha detto sia noi no no a loro infatti mi ha tolto i punti perché ero fuori fascia ma perché la tira fuori che tu coglioni clacca cosi che che calca la calca buona da calca ma ma Calca Allò crazy game crazy game curiosi ma ma simbionte ti parla questo è tipo diventa venom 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 préis panound picked up bris in jesus is pronto bello qui bello oh aspetta aspetta che ho fatto l'illuso non me illude essi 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 oh sei tu è uscito io eh sì ma sono in tre cos'è un tre eh vedi che sono tre palletti annaggia i palletti eh vabbè ma sto sempre oh in testa vabbè dio maias buscos fuori gioco fuori gioco il jesus is un buon po' eh si eh si eh si var fatto è var no però eh madonna però me mette davanti non è che sono maratona la chiami perché io volevo che mi faceva il passaggio basso niente non ci facciamo vedere è un po' siamo un po' nascosti oh no oh mamma sia mamma mia che skin manas fein da raffan braf sein segui i nostri twitch è sotto la pressione è sotto la pressione ecco il gol no no il teller bette si imbola e difensore di dove ora siamo sempre coperti da bello bello e ma non c'è nessuno guider cazzo eri deluso ok ok miullo bravo che ha fatto no dovevi passando eh ho premuto ma si ha fatto la piroleghetta manca un ballerino tranquillo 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 è il santon ghiacciano eh ci picchiano è bravo il bayern medusa qua bayern medusa come si chiama che ci fa in difesa oh oddio santo gesù mamma che pericolo ogni volta che lo vedi lì che fa caracciano caracciano e caracci ok madonna mia mamma son pioff ma che passaggi so quelli da fa pressa pressa vai sta gambina gambettino ma basta basta sbiena sbiena no si che fa l'hai illuso l'hai illuso l'hai illuso niente no niente madonna ma che passaggi vai puttana troia sorella ci ho creduto tanto tiè tiè non ero lì non ero lì e dai mi ha messo a preparare sulla fascia per una possibile ho sentito ho fatto eh si è il santonico quando mi fai io oh mi mette in girazione eh non te la devo mettere serve apposta azione interromta ma è caprezza dai dai no pazzo ci ho creduto che me la pendeva oh quanto pioffa bella bello porca troia cianna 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 sosteneva le sue passioni cianna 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 si toccava la sua manna tranquilli tranquilli ok hai messo pressing vai witherso pronto eh cazzo ma è illuso con la testa era più alto di me era più alto di me era più alto di me passi passi bella crossi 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 qui qui vai mamma the player the player the player the player guardalo qua 96 tu tu bello bello lì bravo chris gay bravo bello bello che fa è fk roba ha fatto il maniaco eccoci ha fatto la scappata spaccava prendi dai è nostra è nostra no no allora allora è solo pure è nostra passa e manoli ma perché non me lo fa alto quando lo chiedo alto Oh, tira! Bravo! Che c'entro io? È Pelatino! Pelatino! No, si chiama Pelatino! Pelatino! Che fammi! Pelatino, guarda, sono arrivato io! Ciao, bello! I nostri fans! I nostri fans! Non facile, per quanto si è visto finora! Ah, il bag of medway, ecco, non era medusa! Bravo, Widow! Grazie, play! Oh! Alzate! Non me lo va! Tira! Tira! Vabbè, però, me lo sbaglia da sotto al pene! Oh, è finito il tempo! Bello, bello, 2-0! Oh, 2-0! Sono contento del risultato di questa partita odierna! Quattro giorni! Eh? È la coppa, eh sì! È la coppa delle coppe! È tutto pronto! Comincia il secondo tempo! Ah! Eeeh! Vabbè! Non si ferma più! Dai, eh! Nooo! Si è passava! Mi devo smettere di fa... Eh, metti ansia! Me la metto da solo che vuoi! Che fa? Ehm... Ma perché? Sto pizzo! Tiè, tiè! Aspetta! Lì! Bello! Filtralo! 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 Filtralo lì, là! Ma che? Eh... Facci un po' così! Alto? Peccato! C'era quello in mezzo! No, Yidi! Caraccio! Caraccio! Ma perché è lui? No, sbagliato! Attenzione! Nooo! Atten... Santon! Eh, Santon! Eh, facci! Eh, facci! Non capisce, non sa... C'è spazio per andare! E' come me, non capisco! Vai, vai, vai! Buon recupero del pallone! Possono ripartire! Nooo! Peccato! Ero libero! Ero libero! Ero libero! Qui! Lì! Qui! Qui! Nooo! Intrate player! Sto arrivando! Crossa! Che fa? No! Crossi! Crossi! Ehi! Oh! Filt! Adesso se faccio schifo! Eh! Occhio all'errore del quartiere! Oh! E' il fallo, però! Vabbè, non... Ha fair play! Che è successo? Non lo so, non lo so dire sì! Che vuoi dire sì? Che è il fallo? Ma hai fatto il fallo? Io! Non ho fatto niente! Non ho fatto niente io! Non ho fatto assolutamente niente! No! No! Bello! Bravi! Quassù! Che scambi! Bello! Cazzo se ce l'arrivo! Eh ne avevo due! Che vuoi! E mi è acito! Che te lo dì! Eh da! Dai dai! Bello! Arrivi? Non ci arrivi! Vabbè vabbè! Che vuoi dire il fallo? Qui! Ma no! Indietro! Ma! C'è! E' tua! Oh! Ma te giuro! C'avevo un'ansia! Quando l'ho vista partire! Vabbè! Vabbè c'ho voto 8 eh! Buono! Votto! E' tornato l'accento russo! Winners! E' un po' che non c'era! Che fanno? Insomma! Ok! Ok! Ma non fa! No! Dovevi chiederli il crossino! No no! Io ho chiesto nulla! Ah! Tutto su! Vabbè! Qui! Qui! Cosa? Che movimento decollo! Cosa? Vieni via! Cazzo! No! Era forte! Cazzo! Non crescono più questo fa! Vabbè! Tanto siamo a 2 a 0! Eh! Tanto! Tanto! No! e' un golo in saccoccia! Che fanno? Voh! Saltà! Per favore! Che palle, la gente che ti deve far vedere tutto! L'ho visto come hai fatto il gol! L'ho visto! E' pure brutto! ho passato giù rapido non gli è passato la cpu che non sa che fa vado giù no pensavo che andavi dentro la fascia eh no devo andare giù oh no eh tanto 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 è un gol eh cucazza chrisghini oppi vai te ferma oh no cosa che è successo non so stanno di che scatta però che fa perchè stavo da solo lì ma eh non me l'ha passata dove volevo ha fatto la gambitta eh si si drastico come fa allora pesa palla no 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 l'ha preso in pieno sul piede però vabbè presso e vaffaccuno no è nostro no è Gesù è mamma di più in porta no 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 vado qua non commettere non commettere altri falli dopo i porti ce la fa come si eh ho visto che mi sono messo in porta ho fatto io il porti si ma dai si ma dai bravo è uno eh eh vabbè si mai falli? eh no no riveli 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 non existi un minuto a posto che ho fatto? eh sì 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 si sì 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 mi hai evitato A calcelo e perchè alzi la manetta perchè so fatto bravo per fa' ped e tempo così faceva il tiro lungo oh no Wither Vensilio di pensilio Wither no Wither oh no jesoo jesoo cleopatra Fermi No Presti No 93 93 Più 2 Ci ha rubato Non è valido Sto gol però Era più 2 No più 3 Li fan E vedi vedi Ha detto anche lui Porco dio Però sto arbitro De merda E che fa Tanto fischia Tic Fischia subito Ah prova Testa di cazzo De un arbitro Vabbè dai Crazy game E' stata I buffoni I buffoni Che fa? Che fa buffoni Oh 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 Attenzione 5 punti eh 5 punti 5 punti alla promozione Ah Possiamo farcene Andiamo in promo Che è long Vediamo Vediamo Se trova La squadra Si Si E' calato il tempo De colpo 3 punti di abita Disponibili Ah si Abbiamo 6 partite Per vincere Mi è speso un po' il bordo 1-2-1 Una vittoria Due pareggi Una sconfitta O due vittori No una vittoria Due Sono 3 punti a vittoria No lo storico Ah lo storico Ecco Oggi Si si Stasera funziona Perché siamo in live Comunque con la scusa Sono già due ore di live Andato poi arriviamo come ieri E' perché passa in tempo Dai vabbè ma quando giochi a fifa La fine non è fan live E' come se stiamo giocando tra di noi Che di no Alla ciao Non te stai Dai dai Dobbiamo vincere La propulsione è nostra Vengono da un pareggio Eh vengono da un pareggio Eh vengono da un pareggio Non è stata colpa mia Se l'ho segnato Dopo che l'arbitro ha detto no Ma perché che merda Si a me che non posso Eh puoi puoi Qua su Qua su Sono forti questi E' ghost Che fa? Ma perché quando è libero Non fanno niente E quando è chiuso Non fanno tutto Oh fermali Che ci fa in difesa? Non so ma funziona Capito? Ma te stanchi Poi non lavori più Eh sì è vero Eh Qui Oh De Pryer De Pryer Dove sei solo De Pryer sei solo Porca L'ha toccata quel pelo Che bastava Qui qui al centro Perché sei andato indietro? Eh perché non è arrivata la palla E quindi mi sei spostato Oh no Oh parco lo posso Eh non ho letto Come si chiama la squadra avversaria Eh manco io Chi ha Ciao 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 Mamma Bellissimo Fallo ti prego Eh non Non ha tirato in tempo Sono lento nei tiri Ma c'è il potenziamento Tipo velocità di tiro? Credo di sì Perché è troppo lento C'è stata due ore E prende con sta gamba Manco Manco Box Box Madonna L'ho ucciso Oddio il rosso Ehi no Ma va bene Oddio Vedi mi sono fatto più simile Sì sì È incazzato No vabbè Io non ho fatto niente Si è arrivato Si è arrivato tutto Ho detto N'ha fatto niente Che vuoi E non ero pronto L'ansia Oh qui No No Dove è questi Fanno 1-2 1-2 Eh fanno 1-3 1-3 Ma non spazzare Palle Che ha fatto C'è il fischio Dell'arbitro Eh l'ho visto L'ho visto Era forte Sì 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 Ma chi Oh pozzani Madonna The player Mamma mia Withers boys Lì per Withers Attenzione Attenzione Dai Non mi passa che sono fuori gioco Bello Non c'entro niente io Però bello Dov'è Dov'è Vieni qua Vieni Ciao Trenino L'ho montato Ti monto tutto Amico L'ha fatta A me c'è il giallo Tu sta attento Non vorrei essere Spulso Fondamentale Sono fondamentale Per la punta Ega il tiki tiki Ecco che spazza Che fastidio Si ma se corre Invece di guardare Che devo Popcorn E il caffè Non va Non va A briuscina Quassù Nooo Aspetta Nooo Aia Ho fatto male però Eh certo Sbagliato io No Rosso Mi sono fermato E hai visto Ho cambiato direzione L'ultimo Stavo scattando Pensando in un filtrante Possibile Oh ma Lì ha Pressing Ho presso Ho presso La soppressa La soppressata No Che sto Va cazzo Ma è andato a te Ok Ma che fa Annaccia Non la so ferma È arrivata Troppo potente Oh Madonna che brotta Aspetta Aspetta È tua È tua Mi ha saltato Mi ha saltato Ma to La concentrazione La concentrazione Che cosa ci sta facendo Ma Mamma Dovevo andare Un pochino Più dritto È troppo avanti Non li so far E io non so Fai caccio Di punizio Fortuna Che non li devo far Di solito Oh È il Tuno Oddio no Oddio no Oddio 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 Oh la vuoi prendere Portiere Eh niente Eh non Non c'era Non potevo da lì Ero a due chilometri Wither Noo Il miracolo del portiere Il miracolo del portiere Doveve Un pelo prima E filtrava Il pubblico giallo rosso Io sono il registro E tu vai Che vuol dire Te fai passaggi Eh E tu sei il registro Regista Ah il registro Il registro Il registro Non ho passato Questo è il problema Ah è stoppato Eh È stoppato malissimo Però Tranquilli Tranquilli C'è il giocatore Eh sì Ma non è loro Attenzione Attenzione Non è passato È quello Ma non è voler fare Tutto la sua Mamma Mamma Non mi è piaciuto Non mi è proprio Piaciuto questo Non mi è piaciuto Ha fatto un bel gol Eh Guarda guarda E' tanto toffa Vede per forza Che puzza Che puzza Ma non mi è ripassato A me Che sono occupato Perfugio giallo Perfugio giallo Non devo far più No Attento Eh Trovo Vai Ma perché sto Non so stoppà Non so stoppà Non so stoppà Porco disus Dovevi provarci Eh Dovevi dire al volo Poi provarci Eh ho premuto Ma l'ha stoppata male E' partita via Partita via I fratelli pronti E via Siamo i tre moschettieri Ma siamo in due Il titolo da live Mamma mia Ma perché ci stanno Anche ora Sì ma Eh stanno a cambiare I ruoli Non si può Eh non si può Olio cuore Cos'è EA Sports Live EA Sports It's in the game Ho fatto uguale Mi da fastidio Che non c'è più EA Sports It's in the game It's in the game Eh te sai cosa dice? Eh? Sai cos'è che dice Nella frase? It's in the game It's in the game Eh Ah A te Ma perché a te? No Eh no Naggia i tantissimi cinesi Oddio no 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 E su Fai uscire sto fu Ma perché spazio? Perché fanno in panico Anche Anche I server deliei Tipo In panico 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 E ancora che spazzio Vabbè vabbè Meglio spazzare che in un segno E applaude Oddio santo Uccidevo quello con la telecamera Blayer È rosso Rosso Ciao a te Blayer Bolayer No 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 Porto H ker Fatto Iine Capito È mo È mo Da Lo sfiorato L'è ragione il cartellino NOSO Se è stato Spulso È finito Eh vabbè Tre partite sospeso Come tre partite? Non sei sospeso due partite con il rosso? No vabbè solo una Spero Ma quindi io che posso fare? E niente E fa il controllo della squadra Io te l'ho detto però Eh io non volevo Volevo essere meno aggressivo ma L'ho toccata di troppo E che faccio da solo? E che faccio da solo? Vinci Vinci è una parola Oddio ero con M Hai visto? E' il Sosi Eh bisogna Bisogna fare un'azione sconsiderata E' uno in meno E' uno in meno è un attacco E' in fossile Dido Alla fu... Mamma mia però Vabbè guarda i passaggi mamma Ma scusa da la pausa non posso fare qualcosa tipo Ma fa niente No Date i partiti Calcio d'angolo Calcio d'angolo Calcio d'angolo Alla in mezzo Manovra gestita male Comoda Uscita del portiere Valutazione sei e quattro Che sono stato espulso Ho pure di meno Vabbè insomma dipende Non ho fatto due falli Così grossi Vai E' un po' lento E' un po' lento E' Rosso Che cazzo Quando dico dico Rosso No Cosa no E' non Attenzione Ma perché Ma perché in realtà A me Perché so stupidi nell'anima Mi sono fatto male Al pulsino Oddio Oddio Fuori gioco Fuori gioco Fuori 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 gioco Fatti tipo Un ingoglio fortissimo E' detta cosi O no O no O no O no Io Oltima lettura Recuperano i palloni Faccio vedevo Eh me faccio Eccolo No Si ma se ne va sta scritta in cartellino Che cazzo, però... Si è fatto il possibile... E' il possibile... Ma non senteva più la scritta rifiuto cartellino! Attenzione! Oh, bello! Ma che è? Vabbè, il pedaficito di oh, bello! Bello un par de cazze! Pensate di peggio! Coppa tua! Si sente la mia assenza in quello spazio centrale lì! Ok, damage... Ma perché sempre io? Tira in porta! Tira in porta! Oh! Oh! Ma che cazzo di assist! Che cazzo! Wither! Wither! Cosa mi hai fatto? Che assist! Amalo! Amalo! Guarda! Mamma che gol! Oh! La CPU è brava! Shady Boyz! Ecco come si chiama la squadra! Shady Boyz! Che hai fatto? Un po' di fallini! Ehm... Ma almeno non sei rosso come me! Io non volevo fare quel fallo! Super cattivo! Io non volevo fare il fallo! Ecco! Porco discola! Porco discola! Porco discola! Ma che era gol! Ehm... Vedi che gufa sto testa di cazzo di un commentatore! Sì ma noi segniamo e con loro segno! Noi segniamo e loro segno! Eh perché te... Te alloggi un po' su... Sui peni quando segni! Vai vai! Me lo sento! Sì! Madonna! Madonna! Where are they? Sì! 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 Madonna! Where are they? Sì! Guardalo guardalo! Mamma mia! Yes! Vedi vedi ha detto non si è lasciato a battere dall'espulsione e hanno ritrovato la coerenza nonostante il giocatore meno! E oggi uomo partita parlante! Attenzione! Se la prende è nostra! No! Per favò! Che ogni volta! Oh! Cazzo! Dai! Prova! Bravo! Tira! Tira! Era gol! Era gol! Vabbè mantenete! Mantenete nel caso! Aia! Che è quello? Che c'ha i capelli bianchi! Oh! Vai! Contropiede! Tira! Cazzo! Pazzazzo! Era di sinistro! Era di sinistro! Era di sinistro! Era di sinistro! Sono destro io! Eh sono sinistro! L'ho trovata bellissima! Certo! Vai! Pazzo! Pazzo! No eh! No dai! No no! No no! No no! Ok! Mamma che rischio adesso! Madonna c'hai 9 di voto! Sì Tu Sì Ah sì Che capito Schi Eh sì No Ma perché Ma perché Se mi fa l'ultimo Dio Ma Banana Dai io non ce l'ho Io credo Veramente Oh Veramente Oh Sto gioco Veramente Mi picchetta Sempre l'UFA Gol P-White Vai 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 Non è ancora detta L'ultima L'ultima Scossa Gerry Scott Di tiro Dammi il fallo Però Eh certo Ma come Vabbè Sì ma il suo arbitro È un po' ricchione Che E' un po' di Qui ci tenivano pure il 4 Dio Dai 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 mantenete Mantenete Ma che mantiene Dobbiamo vince Vai Vai Ma che fa Oh Eh non va Vabbè Ho sottornato E' tornato il palletto blu Vabbè No è parisci Sì Fischiano So livellato Eh E fischiano A me A noi A noi Ne famo ancora una Poi concludiamo Sì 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 Però io devo andare a bagno No Eh Quindi faccio Momentaneamente Esci Ok Metto Be right Banks Be right Banks Poi Metto la musica Lo fai quella di ieri Che mi è piaciuta Dov'è Arrivo subito Corro Corri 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 Grazie a tutti. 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 Tu puoi allontanarti. Eh certo, certo. Aspetta che mi hai sposato FIFA. Come sai se cosa? Allora vai, intanto sono in squadra. Ma te si è chiuso? Oh, che è successo? Che è successo? Tu fai la brilla, c'hai la brilla. Ah è vero, stile del gioco. Ah ne ho 8? Ah non si può fare da qui. Allora esco. Fai la brilla, c'è la brilla, c'è la brilla, c'è la brilla. Invece che punti di punti abilità. Allora, forse è meglio all'inizio spendere punti abilità, v'è? Eh sì. Eh sì, eh sì. Oh, voglio anche scegliere altri punti. voglio migliorare i tiri, se no dobbiamo aumentare la potenza dei due tiri, si quindi dobbiamo aumentare la potenza dei due tiri, ok, precisione, poi ammetto la probabilità di calciare e segnare i tiri al volo, si, metto uno di tutto questo e migliorare il tempi smalificato delle conclusioni aeree indirizzata in porta, no vorrei aumentare, tipo i dribbling, ecco, nei cambi di direzione eh sì, ok, vai sono più forte di prima, a posto, sei entrato? eh, sto entrando, ah ok baby, si sono entrato, vado, intanto sono già in partita, eccoci qua, inizio, cerchi cerchi, diciamo ancora questa ragazzi, poi si conclude, abbiamo pareggiato o perso? pareggiato, giusto quanti punti abbiamo? ci mancano 4 punti per solito, no erano 5 prima, quindi 4 adesso, vabbè dai è fattibile, abbiamo 5 partite basta, basta, sì, basta pareggiare e vincere o due vittorie, o 4 pareggi o un pareggo, è un pareggo pareggia una vittoria dai trova e non si muove, non si muove dammi, di che sono finiti i giocatori non so, no, prova, prova, prova di no non diamoci per vinti è l'ultima partita della live dai per favore l'ultima eccola eccoci eccoci qua vi ho chiesto per favore il gioco, mi ascoltamo vediamo la nuova precisione nei tiri guarda come si muove più veloce oui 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 e che preciso adesso va va va, funziona meglio ti hanno abbandonato no dio dio? è dio vabbè che pallino ce ne chiamiamo un altro nei palletti vadi signor capitano dell'altim per favore per favore per favore trovare una partita di prego e niente abbiamo consumato la fortuna ieri su diavolo ah è vero ha funzionato buca buca funziona sempre oh si minchia che praseo che traersa eccoci ma se le fanno pure queste ti giuro che chiudo il gioco i sonic games ci copiano pure vedi come mi muovo più veloce vabbè non fasti e mi vengono e mi vengono naturali io non li faccio perché ho paura di sbagliare ok ormide castrozze giusto giusto è irregolare da parte dell'assistente salto con tre so si ragazzi se volete venire nel club sarebbero accetti eh certo è finito e i sonic games ci fanno no gula così e vinciamo tutte mica tanto fede mica tanto fede prega per noi federico vai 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 non trovo non trovo non capisco ma che ho migliorato i tiri in volo hai visto quanto poco ho migliorato anche i tiri dei capoccia credo non mi ricordo se ho potenziato i tiri dei capoccia ma l'ho rintercettato senza problemi ma che eh non non me vedevo non me sono visto vabbè dai signori recuperatelo è pressing vai vai che dobbiamo recuperare sto goal mancato è che non passano subito bello qui ma perché passano indietro sti testa di cazzo di nia però che palli qui sono libero è meruba oh porca non sono stato reattivo perché non soccorso e non ci credevo su ma che vabbè guarda kill testa di porca no dai no il 2 no il 2 no il 2 no è recuperabile è recuperabile è recuperabile ok ok baby percorri Bish me likes No Minchia come me l'ha rubata Bello sta rubata E' fuori gioco Era fuori gioco però Dio serpente avvelenato Sono i games Sono i games ho capito però Fischi Fischi per fiaschi Mi fa Schio Non ce l'ho fatto No dai è il 3 E' il 3 E' che 3 Tranquillo Vai amico De Prey E' De Prey e non posso Me marcano Me marcano Dio ma puzzi No al 3 no No al 3 no Al 3 porco dio Questo era un po' De cuore Ti voglio cuore Eh fortuna Livello 100 Fede Mica tanto Mica tanto Livello 100 Livello 103 Che fa Vabbè è nostra Ma che ne so Gesù Presta Presta E che Presto Presta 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 sta Palla Presta Quei Difensore No io Oh E' finita Niente Ok Mi libero Vabbè Io l'ho fatto così Non mi sta piacere Eh uomo partita prima E mo no Esce Ma che esce Che te lenta lenta Con sta capoccia Dai Niente Eh non mi hai filtrato Oh Vabbè ma sti falli del cazzo Che sto a vedere Io ho capito perché poi la gente si incazza su sto gioco Va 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 Eh non salti Eh no Devi migliorare il tiro in salto Sai Perché ti faccio tanti cross La finalizzazione E l'evalazione E l'evalazione E la valore Perché indietro Cos'ho bravo Niente Schultz Uy Ma ma cina Sì Cazzo Pensavo che mi arrivava ai piedi Palla nuovamente in possesso No Perché Eh perché Perché è così che funziona il calcio anche nella realtà Che fa Oh Non mi fido io Che fa Ma porca troia Sti fischi No Che cazzo Che cazzo No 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 Che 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 cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Ma fa schifo il bello, questo c'erano pure il terzo gol. Nooo... Ma aspetti di gufa, che poi si avvera. Che è successo? Ah... Ma che? Ma ci fischiano! E ci fischiano, stavamo prendendo i tuoi zeri! Uiii... Riusciamo a scalà! Il recupero! Andi... Guarda che stificente! T'ho facciato a te! L'ho detto che succedeva prima o dopo! Sì, ma sti passaggi così lunghi non funzionano... Ma mica c'è più! Ma perché è alto? Ho fatto tre angoli! Così! Così! Oddio! Che legno! Sei concentrato! No, mi hai faici con te! Ecco! Mi hai concentrato, mi hai concentrato! Attenzione! È giallo! Testa le cazze! Dove sono? Dove sono? Che ho fatto? Ho fatto tipo la mossa! Ehi! Crossame! Che io con la testa qua non sbaglio! Vedi? Vedi? Hai visto? Ficca! Quanto lunga però! Oh! Che è successo? È fuorigioco! Vedi che c'è quell'alto tre chilometri avanti! È la CPU! TPU! È la TPP! Vabbè stiamo già attaccando! Stiamo già funzionando! Dov'è? Che fanno? Bravo! Cazzo! Non eri pronto! Peccato! Fressa! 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 No a me! No a me! Sto scattando però! Sto stampando però! Sto stampando! Sto stampando! Andate giuro per stai! Stami! Che fa? Oh! Bello! Bello! Eh ma non c'è! Vai! Vado che vado! Vado che vado! No dai! Il treno! Il treno non l'accetto sai! Fuori giochi! Sto stappando zero! Tu stai ziiito! Ma chi la volava posta scusa? Pfff! Ma stiamo scherzando? Due deficienti! Stiamo scherzando! Ma hai visto? Eh ho visto che si ho visto! Cadroia! No! No! E' finita! Oh! Oh! Mamma di più! Fallo ancora di più! Perché sono... The play! No! Ma di nuovo! Vai! Il fuori gioco! Il fuori gioco! No! Già i santissimi! Più rettivo! Più rettivo! Ancora un passaggio perfetto! Schultz! Weber! Deber! Pressa! Pressa! No! Mi faccio a me! No! No! Tutto! Fermo! Orcondisco! Non è! Oh! Che è calma! C'è niente! C'è niente! C'è niente! Deberia! Siamo perde! Deberia! L'abbiamo perso! Non è colpa mia! No! L'abbiamo perso! Che fanno! Vai! Alzamela! Eh cazzo! Ma te novi! Dai! Dai! Orco Dio! Che cazzo! Mi mistica la bestemmia sto gioco! Non me controllo! Mueller! Mueller! Testini! Eh Testini! Eh Schultz! Schultz! Che fa? Pazzo! Oh no! Eh certo! Certo! Mi chiamo Gianfranco Magnini! Grazie! I compagni si fanno vedere! Ma perché me sbaglia la cpu de merda! Io l'ho detto che non metto confinata con la cpu! Oh! Che sa! Passi! C'ho sperato nel rimpallo! Sai! Sai! E sai lì mummu! Passi! E passi! Ha fatto un passetto! Ha una buona occasione! Fallo laterale! E fallo triplico! Su! Alzala! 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 Eh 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 eh! No non so di a te! So di al... Mi scupano! Mi scupano! Bello! Oh! Grossi! Ottimo! Mi sono strappato! Mi sono strappato! Mi sono strappato linguine! Eh no! Sei rotto? E' un zoppico per un po'! Eh non è detto! Sei tenso il fortunato grave! No ok corri corri! Che fai? E' un zoppico! Ho capito! Ho provato a uscire dalla terra ma... Eh niente! Sta partita è andata così! Vabbè dai! 2-0 di tutto rispetto! Abbiamo giocato bene! Su! Su! Oppi! Gaganz non sta! Nooo! Niente! Porco! Dopo mi fai un'altra dai! Sì sì sì! Dopo un'altra è andata! Non crediamo più sta live! Perchè siamo pazzi! Vadi! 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 Federico facci da Macumba il chat! Ci fai vincere! Ok visto! Nuovo è passato! Era solo... Un strappetto! Un problema muscolare! Bello! Bello! Niente! No no buono! Ma che? Ma che fa? Ma è stupido! Eh pizza! Crazy game! Eh! Crazy game! Eh! Prossima! Vittoria proprio assicurata al 103%! Certo! Certo! Potevamo recuperare la fede! Potevamo recuperare la fede! Potevamo recuperare la fede! Potevamo recuperare la fede! Eh! Dobbiamo vincerla questa! Così per dire! Che vuol dire? Eh! Andiamo in divisione 9! Se vinciamo! Ah sì? Siamo 6 punti! Sì! Vai! Ma come no? No! Che cazzo! Come no? Come vuoi di questo? Non mi puoi far così! E dimmi di sì! Amore mio! Dimmi di sì! Oh sì! Questa è la canzone della vittoria! Te lo dico io! Ah! Sul coso dell'internet scarico! Speriamo che dura! Ok! Oltremmo non si è notata così! Tanti game lì! No no! No! Non credo che sia possibile! Perché no? Eh! Te lo dico io! Mi sto allenando ai tiri rapidi! Mi so! Comunque è rimasta bloccata la frase di prima ancora! Gli asterix! Lo so! Purtroppo la chat si rincoglionisce con la scherma! Non so perché! Gli asterix! Dobbiamo vincere la The Player! C'è un po' di problemi in Streamlabs con quei plugin! Devo cercare un altro! Player? Eh! The Player! Non me confunzioni! Non me confunzioni! Vedi che se blocca sta chat del merda! Ma perché? Difensore spazza in qualche modo! No! Cotterini! E mi ha passato! Eh vabbè ma mi ha passato su! E mi ha passato su! E mi ha passato su! Ma perché vanno indietro? Qui amico? Qui amico? Bravo! Qui qui! Prova a andare! Porca troia! Porca troia! Porca troia! Aspettate che sbaglio un attimo la chat! No no! Ok! No no! Non devo uscire! Tranquillo! Vedi così sparisce la frase! Tira mamma! Vai! Non so io quello! Donna mia! Io spero te non fa mai un calcio di punizione! Oddio! Oddio l'occhio! Pizzle! È Pizzle! Va a casa! Spazzano senza problemi! Ma mi ha fatto inciampà! Sono concentrato! Eh sì perché abbiamo vinto con forza! Bravissimo! Mamma mia! Tira! Ma che è? Ma cos'era? Non lo so! Mi sbaglia! Import! Import! È la svolta al match! Volevo fare il tiro alla sua terra! Devi prendere il grillettino! Tiro 10-10 su IGN! È certo! No lo so come si tira ma non sono buono il giocatore! Ah! Cazzo! Tieni! Tutta tua! Tutta tua! Porca disco! L'avevo pure alzata! Eh l'avevo pure alzata bene! Eh mamma mia! Sono due volte che rischi! Due volte! Presso! Bravo! Vedi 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 vedi! Vedi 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 vedi! Vedi vedi vedi! Vedi vedi vedi! A me! Eh che passaggio era! Che ho passata al sorcio verde! Oh no! Ah! Pesavo che era contro P! Sono troppo marcato! Fermate eh! Oh! Oddio! Oddio! Oh! Se spingono! E me blocca Blocchi Te lo fermi Bravi Dido Scatta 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 Su su Porca troia Te chiedo il cross e me la passa E' stupida sta cpu No no è fuori Visto visto De me capisce tutto La malone Ok Porca miseria Sti filtranti che non filtrano Filtrano E filtrano E' schulz No Bravo capelli bianchi Bravo capelli bianchi Attenzione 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 Scatti Wont banana Attenzione Attenzione E' il gioco dei prestigio Qua Tiro Tiro cross Tiro cross Attenzione Attenzione Se mi filtra Oh Oh E mi ha ucciso Te fanculo Vabbè ancora Non mi sbiblocchi Tipo che fai da me E' il gioco che me lo permette Ma fai filtra qui che sono libero Vai Bello bello Oh qui dai Bello Eh però che sei stupido Va bello Che tiro è Dovevo girarmi Ho tirato al contrario Che Va bene va bene Mi sono girato strano Vabbè dai Tiro in porta Tiro in porta Potrebbe essere La svolta epocale Eh niente Oh so su Metti un po' di pressing Oh no Ah so io Un po' di pressing Qua io Non posso Ma invece di fare così Ma invece di far così Eh vabbè tre ore d'anticipo E' di ritardo Era fuori Ok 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 Zitto Dovevi stare Zitto Qui sei muto A me Non ho Eh non potevo Eh però era te Eh non potevo No Alzala Alzala Ma perché Ciao Eh ciao Ciao proprio Waiossi Su su Dio mi spizzica il naso Qui Ma Io ero tipo Tre metri indietro Ma che stanno a fare No non possibile No dai No dai Bravo capelli bianchi Bravo capelli bianchi Sempre tu sei Sempre tu sei Il nostro eroe Fuori ciao Ma come fuori ciao Porco Ciao ciao Fede A dopo No fai a te E si è bloccata di nuovo La chat Che fastidio Cazzo però Allora chiamare Quando sei Marcato No non ero Marcato Me la doveva alza Giusta però Fuori gioco Ah no Di volta Non siamo fuori casa Ah non siamo a casa nostra E com'è il nostro stadio Non l'ho mai visto Quello Ah no Comincia la seconda frazione di gara Bello Com'è filtrato questo Non piace Cazzo Ero marcato Speccato Passi Ancora Vuoi ripassarla Eh ho Sbagliato Fatti fatti Doi Oh no Capelli bianchi E c'è sempre lui Sempre lui Occhio e blocchi Occhio e blocchi Oh E palla in dentro Bravo il portiere Ma chi è? Capelli bianchi No Non c'è sto Ma perché mi dai a me? Vedi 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 portiere Per la statuazione Ma subiamo gol Testa di cazzo Testa di cazzo Non ho fatto niente Che fa ai palletti Che fastidio Se sei muove Oh Che è male Non funziona Fuori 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 Vedi No a me però Io Ma mi marcano Posso smarcarmi Vado in alto Filtra Filtra Bravo Oh no Oh no Portiere Dio spinnello Facciamo col gioco Ok E non vale che no Tiro Vabbè Vabbè Ce l'ho provata Dai Che cazzo Forca Lascia più Lascia più Che non va Perché Agli avversari Va sempre Non è no Oh Potentissimo Oh Vai Torco E' Buscano Sto in Facebook Ma Chi sto qua Oh E' Davis Sto fa niente Mi ha preso il braccio Sto faccia del favallo Bravi Bravi Bella difesa Oh Dove fa? Capelli bianchi Che fa? Siamo Concentrati Eccoci Eccoci Widul Widul Porco Già bestemmiato troppo In questa live Basta Che fa? Cioppa Cioppalo Fallalo Fallalo Ti chiedo il fallo Ok Ti chiedo il fallo Pfff Vedi che puoi chiedere anche le azioni Hai visto? Vai vai E' capitano Che chiede Il direttore Le azioni Monetario Ui E' mia E' mia E me spinge Madonna si entrava Ce la possiamo fa Widul Ce la possiamo fa Ascoltami Oh Vabbè però Staci più Ti faccio I passaggi Perfetti Niente Falli Falli Non c'è il dubbio Ma che c***o Eh ormai che ho detto Ormai è sofficino Però Conclusione troppo debole Stai zitto Dai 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 Che c***o Però Dai Forse devo Mettere un po' più Offensiva Niente E vabbè Vado un po' inoffensivo Proviamo a recuperare Dobbiamo a recuperare Eh Che fai Vabbè niente Non ti avevo perso Vabbè dai Vabbè a Pasqua A Pasquarella Ragazzi Purtroppo The player Come al solito Non si sente Eccoci Eh niente Pronto Oh Eh ragazzi Mi ha rifatto Il bug da prima Se sconnette Sto c***o De microfono Capisco perché Vabbè Chiudiamo dai Vabbè ragazzi Io direi Che si può Concludere Qui Questa live Diamo In schermata B-Riteback Di chiusura Devo creare La schermata Solo webcam E sai che te dico La faccio in live Così Come a fare live Eh sì Concludiamo così A modo nostro Allora Fatemi vedere Tanto Va bene tutto Così Allora torniamo qui Che devo riabilitare le cose Così Lo settiamo tutto bene Tanto Quello che ci piace Delle live È proprio La spontaneità Capite Capite Webcam Via con me Qui E poi Questo qui Torni Più o meno Centrato Quanto sta Il centro Vabbè Più o meno Qui Questo Un po' Più Qua Ok Bene ragazzi Allora Facciamo la schermata Solo No vabbè La faccio Tricami Aspetta Vedo se ho Sto tre ore A creare le cose Ragazzi Io Sai perché Mi fa sto scherzo Guarda Cosa Io adesso vi faccio vedere una cosa Posso farvi vedere lo schermo Come faccio Origin Perché ti fa sto scherzo Guarda Leggete Guarda qua Origin Mi ruba i microfoni Vedi Vedi che si legge Che mi ruba il microfono Sto faccia del cazzo Ecco chi è Mannaggia Mannaggia Eh devo spegnere A chat vocale Qui Ecco cosa succede Allora ragazzi Io vi ringrazio Per essere stati In questa live Odierna Ci vediamo domani Alle ore 20 Non so Cosa porto Portiamo Diablo Portiamo Un nuovo Un nuovo Live di GuidoBoy Che sto stando io Ciao a tutti Che vuoi Oh scusa Questo sei Intrometto Ragazzi Ci vediamo domani Alle ore 20 Ti seguite Aia porco Diavolo Spaccato tutto Ti ho tirato Un botto al microfono Ci vediamo L'ho già detto Seguitemi sui social Per essere sempre aggiornati Sul canale youtube Qui su twitch Il follow Per avere le notifiche Quando parto E ci vediamo Domani Ciao a tutti Rairo Hai visto Il naso Il naso Eh Ok Diversa dal Dal tuo occhio Opa Opa Diversa dal Diversa dal